Ngatho cia mwanya nĩ gucoka na ndirehoka ni urathie na mbere wega. Fans ni mathiete na mbere kubash Samido ni undu wa apology anarekereria kuri mutumia wake Eddy Nderitu uria ukoretwo akiyumeria na publicly kuga ati maundu maria makoretwo magithie na mbere gatagati ka muthuri wake Samido na muhiki ugwitwo Nyamu matiramukenia na matimukenagio na hanini. Before tuingirite ndeto-ini icio, Samido arerwo ni fans na followers a Eddy Nderitu atige kuherithia Eddy kuona maria anaria hau kabere, akauga ati ni apologize na ati maria aneka na Karen ni mistake, ni maheni matheri, na fans makoro makira Samido they are taking notes of mahitia make, makimwira ko attend birthday ya mwana wake na Karen Nyamu guku mekirite matching outfit na Karen Nyamu ni undu wa guturithia Eddy Nderitu, na fans ni makoro makirekereria miario mihio na miruru muno kuri Samido ni undu wa giko kiu kia nduku nini hetukite, na ni giko arakorirwo agika just a few days after Eddy Nderitu gugikorwa akiuga ndakenagio ni maundu maya Samido na Karen Nyamu magikoragwo magika. Fans have gone back to riria Samido akorirwo aki apologize kuri Eddy ni undu wa ndugu yake na Karen Nyamu, na makoro magiukirira Samido na njira nene muno makimwira none of kiria agikorirwo akiuga kana kiria agikorirwo akiandika kiari genuine. And guririkanie in that apology Samido akorirwo akihoya muhera muno enyihetie kuri fans ake hamwe na ciana ciake na Eddy Nderitu na mutumia wake Eddy Nderitu. And in that apology Samido ni akorirwo akiuga ati maria mothe agikorirwo agika muingi-ini na hitho-ini na Karen Nyamu it was just a mistake, na agikorwo aki apologize na njira nene kuri fans na kuri Eddy Nderitu hamwe na ciana ciake, na akiuga ati in that mistake ni makorirwo magikigia one beautiful child na Karen Nyamu, na akiuga that baby is nothing to apologize about, no could disrespect mutumia wake, na agikorirwo aki apologize at that time. No ni kuronekana diare mistake kuringana na fans a Eddy Nderitu kuona 2 years later down the line thutha ucio Karen Nyamu na Samido ni magikorirwo magicokerera na makigia kana ga keri. Apology yandikitwo tuge miaka iri mihituku, na ni kindu giatuma oro ringi fans makoro makinyitwo ni maruru maingi muno na makoro magithigithania Samido ni undu wa kiria marauga ati ni akorirwo akihenania in that apology, na makoro makiuga ati none of what Samido akorirwo akiandika he meant, na andikirio guo ati niguo maundu make mathie na mbere nehithe apology-ini iyo. Koro kirora some of the comments fans na followers makoretwo magitiga ciegie ndeto icio, make sure ne wa turn on your notification bell na wa subscribe niguo anytime we put up a video ugagikinyirwo na nitucemanie na wa next one.